بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله. Ken-iǧɛel Ṛebbi d adrum, ibɛed fell-awen lehmum, ken-ifk Ṛebbi sser d liser, yernu-yawen talaba n sser, ncallah ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. S lferḥ d ameqqran nerza-d ar ɣur-wen, anda yezwar wul idbeɛ-it uḍar. Ad irḥem Ṛebbi wid yeǧǧan awal-agi, anda yezwar wul idbeɛ-it uḍar. D ul d netta i d ṣṣeḥ di bnadem. Ṛebbi deg wawal-is yenna-d di Leqran: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. بقلب سليم. Dɣa, asentel neɣ lɛunwan n dders, ad s-nsemmi سلامة القلب, tezdeg n wul. Tezdeg n wul. Lǧawariḥ akk i d-yefka Ṛebbi i bnadem, iḥwaǧ-itent. Dagi تقدير العزيز الحكيم. Akken d-ixleq Ṛebbi linsan, bnadem, أمر عجيب. Amek أمر عجيب? Llant aṭas n ladilla. Ddalil amezwaru, annu amdan yextar-it Ṛebbi akk ɣef lmewǧudat, ɣef lmexluqat. Yextar-it, yefka-yas ssimat, lxaṣa'iṣ, yefka-yas ayen ur yefki wiyaḍ. Llan rebɛa leǧnas di lmexluqat, rebɛa n leṣnaf. Ṣṣenf amezwaru isem-is صنف الجماد. Aljamadat, d aẓru, d akal, ayen ur nettḥerrik ara, ǧamed. Wagi d ṣṣenf amezwaru. Illa ṣṣenf wis sin, yesɛa ayen ur yesɛi ara umezwaru, صنف النبات، صنف الشجر، الأشجار والنباتات, ṭṭjur, leḥcic, yakk wigad-agi, sɛan ayen ur sɛin ara ljamadat. Ṭṭejra tettimɣur, aẓru, ǧǧi-t ad tafeḍ d aẓru, iqqim d aẓru, ur ittnerni ara, ur ittimɣur ara. Walakin ṭṭejra xaṭi. Ṭṭejra ad tettimɣur, leḥcic ad yettimɣur, yettbeddil lalwan, ɛla ḥsab ad tafeḍ ad tẓer zzerriɛa, mbeɛd simi ad d-temɣi, ad d-tefk irden neɣ timẓin, إلى آخره. Tizegzawin, mbeɛd ad teqqar, mbeɛd ad tewjed i lḥaṣad bac ad tt-megren ifellaḥen. Almuhim, sɛant xaṣa'iṣ ur tent-yesɛi ara lǧamad. Ad nernu ṣṣenf wis tlata, isem-is صنف الطيور والحيوانات. Kif leḍyur, wagi d lbaz, wagi d tasekkurt, wagi d aẓerẓur, d amergu, rnu lḥayawanat, wagi d ufrik neɣ d axerfi neɣ d ikerri, tagi d taɣaṭ, wagi d azger, wagi d alɣem, إلى آخره. Wigad-agi sɛan ṣṣifat ur tent-yesɛi ara la lǧamad, aẓru-nni akked wayen t-icban, wala leḥcic d ṭṭjur. Lḥayawan yettimɣur, yesɛa ṣṣewt, ileḥḥu, teẓram yakk d acu yellan. Nekk ma d-iniɣ awal-agi, lumuṛ-agi تتكرر في القرآن الكريم. Ayɣer? من أجل الاعتبار. Ṛebbi mi ara d-yini deg wawal-is: لآيات لأولي الألباب, bac allaɣ n bnadem ad ixemmem, wad inadi, wad yaf. Wi inudan yufa, ad issin lqima-is netta deg yiman-is, wad issin lqima n win t-id-ixelqen سبحانه وتعالى. Ṣafi, niweḍ-d ar ṣṣenf wis tlata, isem-is صنف الطيور والحيوانات. Ad nuɣal nekni, tura ad d-nas nekni, اللي هو الإنس, i ɣ-qqaren الإنس, البشر. Nekni taxelqit, البشر, d ṣṣenf wis rebɛa. Meɛna Ṛebbi subḥanu ifeḍḍel-aɣ yakk ɣef wiyaḍ. Yefka-yaɣ ṣṣifat ur tent-sɛin ara wiyaḍ. Nesɛa ifassen, nesɛa iḍarren, nesɛa allaɣ, leɛqel, nesɛa kulci. Yerna Ṛebbi subḥanu isexr-aɣ-d akk wigad-agi i nekni. Yeɛni, جميع الأصناف مسخرة للإنسان, l'être humain, d bnadem. Kullha. D aẓru, refd-it sya, awi-t ar da, yettaɣ awal. T-id-yawi umaṣut, ad t-yessers anda yebɣa umaṣut. Aẓru yeqqim din, éternellement, ila l'abad. Ad nuɣal leḍyur, leḥcic neɣ ttejra, kif kif. Swi-tt, leqm-itt, qleɛ-itt, inek, d ttejra-inek. Ad nuɣal daɣ lḥayawan, kif kif. Yessexr-it-id Ṛebbi subḥanu li bani lbacer. Lukan mačči d ttesxir, illa wa yezlun azger, yiwen ur yezmir. Win ara yezlun azger, gma-s ad d-yerr ttaṛ, alɣem amek ad t-id-iẓẓuɣer bnadem, wa d-yefk iman-is i umdan. Kulci مسخر، وسخر لكم. Ṛebbi subḥanu, آيات التسخير وردت في القرآن كثيرا. Meɛna Ṛebbi ad ɣ-d-iqqar ilaq ad teẓrem u ad teḥṣum belli s lqudra-ines, s lḥikma-ines, wigad-agi yakk i d-nniɣ atan gar ifassen-nwen. Ṣafi linsan, amdan, subḥan Allah, yefka-yas Ṛebbi subḥanu aṭas n lmaqam, lmaqamat lɛaliya. Niɣ d-ifka-yas leɛqel, s leɛqel-nni ma yessexdem-it. Xaṭer ma ur t-yessexdem ara, muckila, muckila. Xaṭer yella wanda Ṛebbi subḥanu ihder-d fi kra n ssiyaqat, mi ara d-yini: هم كالأنعام بل هم أضل. D win i ɣ-d-ixelqen i d-yennan. Meɛna ilaq bnadem ad yessexdem النعم والأدوات i yellan gar ifassen-is. Ilaq ad tent-yessexdem. Ṭeyyeb, lɛeql. Lɛeql-agi, seg-s ara igerrez wemdan tudert-is. Ad ixdem ttexṭiṭ, ad iplanifi i lḥayat-is. Ad ixdem lprogram, bernamej. Lbernamej n yiwen wass, lbernamej n ssmana, n waggur, cehrayen, aseggas, ɛamayen. Ad ixdem lbernamej, ad ixemmem amek ara ixdem lmacariɛ. Ayɣer yiwen ixdem mecruɛ n tfellaḥt, wayeḍ ixdem lmecruɛ n ṣṣinaɛa, wayeḍ ixdem lḥerfa nniḍen. Kul yiwen s wallaɣ-is, aniwer t-issaweḍ wallaɣ-is. D acu ilaq ad t-issexdem? Yella yiwen d amussnaw d ameqqran, filasuf. Yenna-k bnadem ilaq ad issexdem leɛqel-is, bac sima d-yaweḍ ad yemmet, dayen. Issexdem-it complet. Ur ilaq ara ad t-yerr d ajdid. Wagi meɛna ɛamiq. Yewweḍ almi yexdem-d kitab isem-is مت فارغا. Ṭabɛan, lɛunwan ṣeɛb bac ad yefhem acu lmeqṣud. مت فارغا. Lmeɛna-is leɛqel-ik sxedm-it. Ilaq ad t-tesxedmeḍ. Xemmem, ad tɣelḍeḍ, maɛlic, ɛiwed, ɛiwed, alamma tiwḍeḍ, ad tafeḍ yiwen ixeddem lmecruɛ, tafellaḥt. Xi qqaren-ak, lukan ad sent-isseḥsab ufellaḥ, ur tent-izerreɛ ara. D afellaḥ, yettḥezzib, yettxemmim, aseggas-a yezreɛ-itent, yexdem tazmert-is, ma ulac lehwa, ulac ageffur, ulac, Allah ɣaleb, ulac ṣṣaba, Allah ɣaleb. Ur yettayes ara si ṛṛeḥma n Ṛebbi, qabel di lehna, ad yuɣal ad yexdem. Ur yettayes ara, ad ɣ-yefk Ṛebbi nniya ufellaḥ. Lukan ad sent-isseḥsab ufellaḥ, ur tent-izerreɛ ara. Ṣafi, leɛqel neɣ allaɣ-nneɣ, نعمة من نعم الله. Kul yiwen ad t-issexdem deg uḥric anda yettidir, ɛla ḥsab tazmert-is. Nemsefham, mi ayen i ilaq ad nemsefham fell-as, ilaq ad nessexdem akk lɛuqul-nneɣ. Teẓram lɛaqel di Lqur'an, ibder-it-id Ṛebbi أكثر من 1000 مرة. Lɛaqel, نعمة العقل، وظائف العقل. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Muqel kan amek isdukkel ger lɛibada, ṭṭaɛa, ddikr, ttesbiḥ, والتفكير في هذا الكون الفسيح، هذا الكون الواسع، bac ad ɣ-d-yini Ṛebbi كلها عبادات. Lɛibada d taẓallit, naɛam, Remḍan, leɛcur, tella lɛibada nniḍen, عبادة التفكر، عبادة التدبر، عبادة النظر, tigad akk عبادات بالمفهوم العام. D ayen imi di l'ayat-agi min surat Al Ɛimran, Ṛebbi subḥanahu ixleḍ-itent-id bac kan ad ɣ-d-yefk risala belli ur ferqet ara gar lɛibada d lɛibada, كلها عبادات. Almuhim ad tent-txedmeḍ لوجه الله تعالى. Nemsefham. Ṣafi lɛaqel, daɣ s lɛaqel ara nefhem Lqur'an Lkarim. Hawa ad teṭṭfeḍ Lqur'an Lkarim, amek ad tfehmeḍ? Ilaq ad ikcem lɛaqel. Ilaq ad ikcem wallaɣ. Ad teɣreḍ l'aya matalan, anda d-yenna Ṛebbi subḥanahu, آيات كثيرة. Yenna-d: سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون، سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق وإنا لموسعون. الآيات العجيبة جدا، آيات البحر والنهر والأنهار والسماوات وطبقات الأرض والجبال الرواسي، والجبال فترى لها، يعني twalaḍ idurar am akken جامدة، idurar, ad tuɛuḍ adrar yeḥbes. Walakin Ṛebbi yenna-yak: تمر مر السحاب، تمر مر السحاب. شيء عجيب، والآيات كثيرة جدا نقرأها في سورة البقرة، في سورة آل عمران، في سورة الكهف، في سورة ياسين، في سورة الذاريات، في سور عديدة. Anda Lqur'an Lkarim ad ɣ-d-iqqar: sxedmet allaɣ-nwen, sxedmet lmux-nwen. Nemsefham. Ad nuɣal nniɛma nniḍen, yefka-yaɣ-tt-id Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell. D acu-tt? Annu Ṛebbi yefka-yaɣ-d ul, وهو بيت القصيد. Ul. Ul-agi, subḥan Allah, ad nezwir kan di nniya. النية محلها القلب. Nniya tezdeɣ deg wul. Ur tezdiɣ ara deg ifassen neɣ deg iḍarren, xaṭi. Tezdeɣ deg wulawen. Nniya tesɛa aṭas n lehdaf, lmaqasid. Iswi amezwaru, lhadaf amezwaru, النية تفيد الحزم والجزم. Mi ara d-tiniḍ nwiɣ, dayen, meɛna tefriḍ-tt, tefriḍ-tt. Ma ur tt-tefriḍ ara, k-ɛerqent. Sidi, wellah ma ẓriɣ ass-agi, ma ad ruḥeɣ lǧameɛ-ina neɣ lǧameɛ-ina, ma ad sewwqeɣ neɣ ad xedmeɣ, aseggas-a ad zerɛeɣ timẓin neɣ irden, mazal. Mi ara terṣu nniya-inek, dayen. Ṣafi nniya, mi ara terṣu, inek تفيد الحزم والحسم والجزم. Tefriḍ-tt, ad tebduḍ ccɣel-ik. Yella lmeɛna wayeḍ, d acu-t? تفيد التمييز. Acu lmeɛna-is ttemyiz? D nettat i d aɣerbal, ad tmeyyzeḍ ger lɛibada d lɛibada. D nniya, ṭṭuhr akked lɛaṣer, sɛant rebɛa rebɛa. Kečč ad tẓalleḍ rebɛa, kečč ad tẓalleḍ rebɛa. D acu ẓẓulm ur neẓri ara. Ṛebbi akked kunwi i yeẓran. Kečč tenwiḍ ṭṭhur, yerna deg wul, mačči alamma d-tenniḍ nwiɣ ad ẓalleɣ taẓallit n ṭṭhur, xaṭi. Nniya deg wul. Ẓẓulem rebɛa rebɛa, ar ɣur-neɣ kif kif. Walakin temxalafem. Keččini teẓẓulleḍ lɛaṣer. Ha-t-an nniya تميز بين العبادات. Ad d-nini tuẓamem di rebɛa yid-wen, tuẓamem kif kif, tseḥḥrem kif kif. Keččini tenwiḍ gar-ak d Ṛebbi subḥanu ad tuẓumeḍ nnafila d letniyen, d nnafila neɣ lexmis. Keččini tenwiḍ nnedr gar-ak d Ṛebbi, tenniḍ-as a Ṛebbi, lukan ad iḍru kada wa kada, sɛiɣ amuḍin, ma tesseḥlaḍ, ad uẓumeɣ 3 eyyam. Tebdiḍ Remḍan, ṣafi, wigi qqaren-as nnedr. Keččini tuẓameḍ takeffart, semḥ-iyi, balak tegguleḍ tḥenteḍ, win iggul iḥnet. Imma ṭabɛan iṭɛam 10 masakin, aw ma ur yezmir ara, ad iruḥ ad yuẓem 3 ayyam. Keččini d acu tuẓameḍ? Tuẓameḍ lqaḍa. Remḍan-nni iɛeddan, teččiḍ yiwen wass, tura tɣermeḍ. Ṣafi, tseḥḥrem kif kif, tuẓamem kif kif. Ala Ṛebbi i yeẓran akked kenni, faqat. U mačči ccerṭ ad d-tiniḍ acu tuẓameḍ. Tuẓameḍ u xlaṣ. Muqel kan nniya, amek tefreq gar-awen. Ṣafi, nniya tufidu at-tamyiz. Ad tessufɣeḍ adrim, tefkiḍ adrim. Ad nniya, d kečč i yeẓran nniya akked Ṛebbi subḥanu. Ima tefkiḍ d ṣṣadaqa, ṣṣadiqa, ima tefkiḍ d zzakat, xaṭer mxallafent. Zzakat d lferḍ, ma d ṣṣadiqa mačči d lferḍ, d nnafila. Kif kif, yakk ama d lɛibadat, u kadalik bin lɛibadat u lmuɛamalat. Ad tafeḍ yiwen ay yessirid tarda n luḍu, yessared ifassen-is, mbeɛd aqemmuc-is, mbeɛd as-tiniḍ wagi yettaɣ luḍu, netta xaṭi. Ay yezzizdeg iman-is daya. La yessirid, ur yesɛi ara nniya n luḍu. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli wa nniya tesɛa daɣ lqima nniḍen, d nettat i yettaken lmizan n lḥasanat. Ayɣer d-yusa di later, inak: رب عمل صغير تعظمه النية. Yeɛni, yiwen ad ixdem lxedma d tamecṭuḥt, ṣṣadiqa d tamecṭuḥt, ad yefk alefrak, neɣ 100 000, neɣ ɣas mecṭuḥet, ameɛna s nniya-nni lmuxliṣa i Ṛebbi, ad tuɣal ẓẓayet di lḥasanat. D acu s-ifkan taẓayt? Acu s-ifkan ttqel-nni? Nniya. رب عمل صغير تعظمه النية. والعكس، رب عمل كبير تصغره النية. Ṣafi, nniya-agi telha mliḥ, mliḥ. D ayen i mi d-yenna Ṛebbi deg wawal-is, fi surat Al-Anɛam, laya 162, yenna-d: قل إن صلاتي, taẓallit-iw, ونسكي, lɛebd ad yezlu axerfi, ikerri, ufrik-nni n lɛid, wayeḍ yezla-t lɛaqiqa, wayeḍ yezla-t ṣṣadiqa, mxalaf, wayeḍ yezla-t nedren, kulci ilaq ad yili lillah. قل إن صلاتي ونسكي ومماتي, kulci, وحياتي ومماتي, yeɛni kulci, ama d lḥayat-ik, ama d lmamat-ik, kulci i Ṛebbi subḥanu. Tagi الآية الجامعة هي الآية 162 من سورة الأنعام. ومحياي، قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Wama sseɛd n win ara yesɛun nniya, ama أعمال الدنيا, ama أعمال الآخرة. Ma tekkreḍ ad tkerzeḍ, zwir nniya. Ma tebnuḍ lebni, zwir nniya. Ma txedmeḍ ttjara, zwir nniya. Nniya ilaq ad tili, الآية واضحة. Ad teqqar: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي, tudert-iw akk, ومماتي لله رب العالمين. Mbeɛd ay atmaten di lxatima, d acu ara d-iniɣ? Akken d-yenna Ṛebbi deg wawal-is, ad d-iqqar: ilaq ulawen-nwen ad ilin zeddigit. Amek ara yezdi wul n bnadem? Tamezwarut, ilaq ad t-izdeɣ liman. Xaṭer d lmuḥal win ul-is izdeɣ-it lkufr, والعياذ بالله, neɣ ccirk, neɣ nnifaq, neɣ wigad-agi yakk, semḥet-iyi, d lehlakat. Yezmer ad iruḥ ɣer ṭṭbib n wul, ad s-yini: keččini ul-ik, am akken qqaren بعض الأطباء, turbo. Ul-ik, ad taliḍ alamma d tqerbust, ad taliḍ alamma d tanguṭ, ul-ik yejhed, yejhed من الناحية البيولوجية, akawaču-nni. Winna yejhed. Ur ihlik ara, ur iḥus ara, ameɛna muqel daxel. Lidalik, ad ɣ-inǧu Ṛebbi, ncallah, ulawen bac ad ilin zeddigit, ilaq ad ten-izdeɣ liman s Ṛebbi subḥanu. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله. Ilaq ad t-izdeɣ ttawba, lebda yettub Ṛebbi subḥanu. Ilaq ad t-izdeɣ الإخلاص لله, yeɛni Ayen akk ara yexdem, ad t-yexdem i wudem n Ṛebbi. الخلاص في الإخلاص. Ilaq ur yesɛu ara ayen nniḍen, lḥasad, lḥesd-agi d yir netta. Xaṭer yiwen ma yella yefka-yas Ṛebbi niɛma, in-as Allah ibarek. D aya, u Ṛebbi, dɛu Ṛebbi ad k-id-yerẓeq. Xaṭer lexzayen-is meqqrit, ur ttfakkant ara, ur keffunt ara. Dɛu kan Ṛebbi, xaṭer win ara iḥesden wayeḍ, am akken as-iqqar Ṛebbi, ayɣer s-tefkiḍ? Yecmet, ur nkeččem ara di lecɣal n Sidi Ṛebbi. Dɛu Ṛebbi ad k-id-yerẓeq bla tilas. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Lidalik tigad-agi diri-tent. Ayɣer d-yenna Ṛebbi deg wawal-is: ومن شر حاسد إذا حسد. Ama d lḥasad, ama d lintiqam, ama yakk ayen icemten, ilaq ad t-ikkes bnadem seg wul-is, bac ul-is ad yili zeddig. Ma yetbeɛ abrid-agi i s-id-yenǧer Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell, ncallah ad iqabel Ṛebbi s wul zeddigen yeṣfan am aman. D ayen imi ɣ-d-yenna Ṛebbi deg wawal-is fi surat Ccuɛara, l'ayat 88, 89: يوم لا ينفع مال ولا بنون. وعلى بالكم awal-agi yawm, yawm, ذكر في القرآن كثيرا. Iɛawed-as-d Ṛebbi aṭas. Mumkin neqqar s teqbaylit, yella wass-a, yella uzekka, yella uẓekka. Yettraǧu yiwen wass ad neǧǧ ddunit-agi, ass n laxert. Tigad-agi yakk medkura fi Lqur'an. Ṛebbi ma d-yini di Lqur'an, آخر ما أنزل, laya taneggarut i d-inezlen ɣef Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, d l'aya 281 min surat Lbaqara. واتقوا يوما, yawmen, ass-nni aneggaru, laxert. Agadet, ḥezbet, xemmemet, ḥebbret. Lɛebd yettḥebbir, Ṛebbi yettḍebbir. I wass aneggaru, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Ad tuɣalem akk ɣer Ṛebbi subḥanahu, ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Kul yiwen ayen izreɛ, ad t-iɣellet, ad t-imger, wa t-iɣellet. Ad uɣaleɣ ɣer l'aya, yenna-d: يوم لا ينفع, yawma, ass-nni, يوم لا ينفع مال ولا بنون, ur t-infeɛ yiwen, la cci-is, la rrezq-is, la dderya-is, la tafamilt-is, la adrum-is, kul yiwen ad t-iḥaseb Ṛebbi weḥd-s. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Tezdeg n wul, d tagi d ṭṭmana n tmeddit tamerbuḥt, taseɛdit. Ken-ifk Ṛebbi sser d liser, ken-ifk Ṛebbi talaba n sser. Ncallah kul yiwen ayen yebɣa yeqḍa, ayen yugad yexḍa. Ken ad ibɛed Ṛebbi fell-awen lehmum, ad ken-isser Ṛebbi, yesser-aɣ ddunit wala di laxert. Ugad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Imuḍan, ama deg yexxamen, ama di sbiṭarat, ad ten-icfu Ṛebbi. Kenni, ugad yesɛan tazmert, ad ken-yernu Ṛebbi di tezmert, ad ken-ifk Ṛebbi tazmert n tzemmurt. آمين، آمين. والحمد لله رب العالمين.